Nai tongnai joto khapangni takhuk tai bukhukno chini Kok TV ni koktwma joto lamsogo, ang tongo nwng logi Rakesh. Phaidi tinini koktwma rok chwng saimanlaiano. Koktwma rok wngkha. Khapangni takhuk tai bukhuksong ADC chongmari gana rwk gana rwk ganawi phaio, yang bodol bo warwk warwk bodol warwi phaio, bodol torwi phaio. Obo hai kheno kaisa mangpili kasawi phaikha yang North District Tripura, Masmara TTAADC constituency ni bisingo khopjak Uttor Laljori VC ni under Bikramjoy kamingni tongkosong tongnai Tiprasa lukurok dal bidal bodol yakar laiwi 32 families, 86 voter eba 32 nukhungni 86 voter Tipra Mothani bana romphaikha. Tamoni bagwi borok 32 nukhungni 86 voter tamoni bagwi Tipra Motha o bana romphaikha hinkhe borok sai khwnarikha National Party o tongwi chwng mungsa manya. Sabka Sath Sabka Bikas himani mungsa kwrwi. Obo mungsa kok bai simingse mungsa samung khlaiya National Party. Hai hinwino borok tabuk hinkhe Bubagrani logino tongsinai hinwi Bubagrani logio phaikha borok Tipra Mothani bana romphaikha. Yang phainai 2026 o hinkhe ADC chongmari. Yang tabuk Tipra Motha o hamjagwi, Bubagrano hamjagwi, Bubagrani ideology no hamjagwi, Bubagrani ideology no naharwi no tabuk dal bidal bodol yakar laio eba National Party o tongkhai chwng mungsa manya, chwng Sabka Sath Sabka Bikas hinwi chwngno je kok rimani, o kok rok mungsa jaga phano nangya hinwi no tabuk dal bidal bodol yakar laio eba National bodol yakar laiwi borok phailaio Tipra Motha Party o. Phainai 2026 o hwnkhaino ADC chongmari. ADC chongmari o Bubagrano logi riwino Tipra Motha tebo kuwar tebo kotor party khlaina bagwino obo hai khai tabuk lukurok sai sai lukurok Tipra Motha o phaio, Tipra Motha bana romphaio, Tipra Motha o samung tangnani bagwi phaibaio lukurok. Obo hai kheno koktwma eba mangpili. Hwnkhe borokno 86 voter eba 32 nukhungni lukurokno lamjak sogwi naharkha MLA Philip Kumar Reang, YTF North District Tripura ni Vice President Firoz Kumar Reang tai YTF North District Secretary no khobwi manjakha TWF, YTF tai Tipra Mothani juda juda adong joining program je 32 nukhungni 86 voter no lamsok thani o. Hinkhe khapangni takhuk tai bukhuksong norok khwnai naidi je 32 nukhungni 86 voter je joining khaiphaimani, je bana romphaimani Tipra Mothani borok tamo sai khwnarikha tai MLA tamo sai khwnarikha, nai naidi o mangpili no. Ang tini ma phaimo khe National Party tongye chini khungbara chini Tiprasa tini chwng maha this confusion bo panda o chwng maha lama nukya. Ang bo tao ekmatro chwng droknai chwng biskango chwng thangwi tongnai khe chini Bubagra bini sakao, je bini sakao thwimo aboni mane saklomo se chwng joto chini Tiprasa joto chwng tongmo. Chwng boro haya han pokile chwng kok bo, chwng kok ba chwng unity ya khe chwng le maha tao this confusion ba o chwng le maha drok me na pure. Oh. Hwnkhe nini mung khe? Aini mung khe Phulendra Reang. Bo parani mung khe? Bo parani mung khe Bikramjoy para, Uttor Laljori Gausabha. Tini o joining riphainai le bwsa family? Tini joining riphainai khe 30 poribar kau, mane 30 family. Hwnkhe member khe 86 member kau. Acha, nini mung khe? Aini mung khe Phulendra Reang. Acha, khaksa. Media takhukrokno khakchangma yaphaio. Tini chwng ro phaimaimo khe Bikramjoy Para, Uttor Laljori VC ni under o 59 Assembly Constituency, Ward number 3 o. Tini o chwng ro o Bubagrani twithemo bai akhe Bubagrani thanghani lama o yapri chwng bala seni hiye chini takhuk 30 poribar akhe 86 jona voter ro phaiye join khe phaio. Khe bodin kheno chwng bwskango pho bangma Bubagrani thanghama mario hini hiye yapri seni hiye chwngno kwrwnglai tongo. Akhe bwskango chwng buding buding kheno taha chini habano taha chu khenai torinai. Akhe joto takhukrokno chwng ma sao Bubagrani leadership ni khuyele chini mai marma chini odhikar le chwng maya. Amboye chwng joto Bubagrani tini ro o chwng smai tanglaiha je Bubagrani twithemo baino chwng chini bwskango chini yapri senai. Akhe chwng jotono kau ba khe tongnai, akhe bungno loge rinai hiye chwng ro o swmai tanglaiha. Hwnkhe tre party o to tang tong ye Tipra Motha phaiya khorokno le ma kok se inchu. Brangno ang abono keha kok sa inchu. Naidi somoi no te jaga o nosto khe lab kroi, bubagra keha lama, bung phuye lama kroi, abo brang phano kaham khe sio. Apho ta ole chwng sasaoni sarthono chwng a naiya mani chini chwrairokni bobisot no se chwng chungnai. Aboni bo ye chwng brangno phang sainchu phaidi, tini bubagrani twithemo akhe thanghamni mario phailaidi hiye ang brangno kabo.